Yasin, te bacani Yasingnge, tukka pattutuna. Buka pattutuna, Pak. Nanti setelah sampai bacaan Yasin, baru diminum, niatkan. Insya Allah, itu akan menjadi obat dari segala macam penyakit. Kenapa? Air itu mendengar. Marengkalinga tu wae, Bu. Makanya kalau mau airnya berkah, alai sara, ko puraki massempajang, tala iyaro wae, bukkai pattutu'na, baru dibacakan Fatihah 41 kali, baru kasih minum anakta. Makkeda iyaro Nabitta magi nawedding makanja sipa'na. Ya. Ternyata talusuriwi ambo'na Nabitta tau kanja, indo'na tau kanja. Makanya jaji anak-ana'e kaminang makanja'e. Nah. Iya ko indo makanja, ambo makanja, selalu berdoa itu menginginkan anaknya pasti mau baik. Iya. Tapi iya ko indo metto masalah, ambo masalah, maupa iko memmale sara wijanna mattuju ri madeceng. Sa bertentangan nih. Jadi sebenarnya ya ko meloki mita atau kanja, idi jolo indo pammula, idi jolo ambo pammula. Ya, termasuk massempajangnge, marejjing anakta moto massempajang, ko idi sendiri to moto itu massempajang. Marejjing ana'e moto mele, narekko idi sendiri to moto, de to moto mele. Nah, kalau tadi yang memberikan sambutan ya kepala sekolah itu, ya. Itu sebenarnya Bapak yang hadir, makanja tu ri pogau iyaro, yang penting yolo mala yang melo yala sara. Ya, dan itu untuk kebaikan anak kita. Jadi mendidik anak itu, Bapak yang hadir, sebenarnya engka maneng moi konsepna ko agamata. Itu bisa kembali sebagai rujukannya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, seterusnya, iyaro Nabitta denre naperhatikan anakku, makkeda iya tu Nabitta, Bapak yang hadir, indo'na yaseng Siti Aminah, ambo'na yaseng Abdullah. Iyaro Nabitta wettunna itampu, nappai duampuleng itampu'na, mate lapong ambo. Jadi itu Nabitta de nengka nita ambo sipongenna tau. Aja tona tu saba'na Nabitta tania indo'na pasusui. Magai nasaba iyaro Nabitta wettunna jaji, iya ko yala ikokkong okko emma'na, iyaro emma'na tuli massi nyawana mita ana'na, pa ningerrang kasi lakkainna. Padahal ini tidak bisa menyusui. Itu alasan pertama. Kenapa Nabi Muhammad tidak disusui oleh ibunya? Karena iyaro emma'na kasi tuli selalu sedih. Ako nita si ana'na nakokkongi, nappa ningerrang si lakkainna, terrisi. Nah, terus alasan kedua, magiro Nabitta natania emma'na pasusui, makkedaro wettue sudah menjadi tradisi orang Arab. Makkeda iya ko engka anak-anak jaji itu diserahkan kepada orang-orang yang bersiap menyusui. Jadi mega makkunrai wettuero, Bu, tabe, dalam kitab Sirah Nabawiyah, mega makkunrai mala jama-jamangngi kasi mappasusu nappa ipagaji. Di samping nala sappa-sapparangngi nasaba wettu serrangngi wettuero. Masesse keadaangnge. Nah, makanya Nabi Muhammad itu diserahkan kepada Halimatus Sa'diyah. Nah, iyanaro Halimatus Sa'diyah, sining tomatoa malebbi engkae hadere. Iya ko tollisu lo ko konsepna agamata nasaba wettuero depa gaga Quran. Sekarang turun Al-Quran. Iya ko isenna Quran mi yaccori mendidik anak, termasuk wa fisaluhu fi amaini. Mestinya anak itu disusui selama 2 tahun. Nah, sekarang, aga hikmahna iyaro ana'e pasusu 2 taung, magi nametta? Ternyata iya ko engka anak-anak metta ikokkong okko emma'na, padahinya anak itu merasa dekat dengan orang tuanya, itu matu anakta maladde napakaraja tomatoanna, indo'na lettu maraja. Kenapa? Karena selalu melengket pada dadanya. Nah, iya tu anak-anak, Ibu, iya ko ipatete yokko emma'na, itu bukan hanya menikmati air susu ibunya. Yang membuat anak tenang itu ketika disusui, mereka itu mendengar denyut jantung ibunya. Iyaro patennang itu anak itu. Karena kenapa? Dia mendengarkan denyut jantung ibunya. Jadi bukan hanya menikmati air susu ibunya, tapi mendengarkan denyut jantung. Itulah sebabnya, tabe, iyanatu iyampengngi akuasanna Puang Allah Ta'ala, depa najaji anak-anak itu maringkalinga memang ni. Depa najaji. Makanya tabe sekedar tambahan, engka anak-anak jaji ko Malaysia, umurnya baru 2 tahun, tapi sudah menghafal 48 surah. Umurnya baru 2 tahun, Pak. Idi siattonni umurutta, siagani juz siapala? Palingan juz alpoka. Ya, juz melon. Ya. Ini anak sudah menghafal 48 surah dalam Al-Quran. Umurnya baru 2 tahun, Pak. Ternyata ditelusuri, iya makna iya anaknya pakkapala Quran metto. Jadi selama dia hamil, katanya dia selalu mengaji. Nah, iya tu anak-anaknya, agi-agi malewa nengkalinga wettunna ri lalenna wettanna indo'na, iya to tu marommo napala matu ko jaji. Makanya kebiasaan anak kadi, wih, biccu mopi napala ni Quran, ternyata bapakna pakkapala Quran, emakna pakkapala Quran. Engka to anak-anak, wih, biccu mopi na macca makkelong. Ternyata emakna mattampu memang ni naccenni makkaroke. Jadi idi menikah tapoji. Iya ga jago sere. Iya ga jago mangaji, idi meni manonroi. Nah, itu. Nah, jadi itulah salah satu hikmahnya kenapa anak itu mendengar sebelum lahir. Ya. Ini bisa dibuktikan, Pak, tabe. Termasuk merealisasikan daripada hadis. Ada yang mengatakan ini hadis, engka to makkeda itu bukan hadis. Itu hanya asar perkataan sahabat. "Addibu auladakum qabla wiladah." Ampi memang ni anakta sebelum najaji. Kegero, termasuk dia dewasa. Iya kongka seumpamanya mattampu, na de tissengi mangajie, namo HP mi tapake. Kasi mangaji HP, baru dekatkan di perutta. Nah, iya kongka seddi to mattampu, na seddi tu ri mattokka-tokka anakna makalele na sedding, kalau ingin membuat tenang, alaki HP tappa tapangaji nappa tapaddeppe. Anak itu mendengar dan akan tenang mendengarkan bacaan Quran. Nah, saya waktu kuliah di S2, naterangkan gurutta ero. Ternyata siruntu ka seddi dokter, dokter di Pangkajene, namanya Dokter Anugrah. Ini ahli radiologi. Bettuanna jama-jamanna ro dottoro'e, paressai wettanna makkunraie yakko engka mattampu, namelo missengngi makkeda, "Orane garo anakku makkunrai ga?" Nah, iyaro jama-jamanna ero. Jadi, mega tau lokko mapparessa. Dokter ini bilang apa sama saya? Saya katanya, "Ustaz, alhamdulillah, depa nengka natassala." Pammasena naseng Puangnge. Kami ketu maderri, Bu. Makkeda makkunrai anakta, merioni kasi. Sekalinna jaji lah, aco-aco. Ih, salah-salangi dokter. Itu. Jadi ada juga kadang dokter itu salah prediksi, Pak. Tapi pengakuan daripada dokter ini, dia bilang, "Selama saya periksa, de topa nengka natassala, Ustaz." Tapi tekniknya seperti tadi. Iya ko paressai naseng ero to mattampu'e, meloka missa kada makkunrai ga orane ga, upoda memang ni ro ibu-ibu, tabe, tenangki dulu, kita putar ini HP, baca Quran. Nappa napaddeppe koro wettanna. Pada akhirnya anak itu tenang. Iya ko tenang anak ini nasaba marengkalingai, sudah bisa dilihat di monitor. Kede bu, tabe, kita ni anakta ke makkunrai. Manyameng nita nasaba tenangi. Padahal tidak pernah salah prediksi. Ada dokter, mungkin dokter yang lain itu tidak memakai teknik ini. Itu, nah, ada yang paling hebat, Pak. Wettunna makkeda dokter, ada yang paling menakjubkan katanya, Ustaz. Iya ko mattanangngi uparessai iyaro naseng tu mattampu'e. Natakko bangngi tekko masigi'e, kan dekat rumahnya dengan Masjid Agung, Pak, Masjid Agung Sidrap. Iya ko takko bangngi tekko ro naseng, langsung kasih tahu ibu ini, "Tabe, Bu, tenangki dulu, dengarkan azan. Kita mau lihat anakta." Ternyata anak itu, iya ko banna setahu, langsung anak itu dalam perut ibunya ini langsung berputar dan posisi sujud mendengarkan azan. Jadi male kesimpulan yang dokter makkeda sebenarnya itu Ustaz, massempajang memeng ni to massu pole wettanna indo. Magi pole nengka makkukue macceppi de nassempajang. Kali katanya sempat lolos, macceppi de nassempajang. Ini faktor salah pendidikan dari orang tua. Jadi ini teman-teman itu. Itu jadi peran orang tua apa yang disampaikan oleh ibu tadi ini bahwa yang sangat diharapkan sebenarnya adalah perannya ibu. Ako engka anak-anak, Bu, meloki mite makanja mabbicara. Itu bettuanna nangi, maka malebbi batena mabbicara, makkiade. Itu tergantung dari orang tuanya, Pak. Bahkan saya kadang balik. Wenni riolo ko Kapinra maccarama. Mamoli, makkedaka iya kongka anak-anak mabbicara kurang ajar, makkeda iyo, anummu, iko, tidak perlu disalahkan siapa-siapa. Emma'na makkuatu. Tabe, saya minta maaf ini. Apa iya ko matika metto ma'na makanja ampe kedona maca to mabbicara. Iya ko takko mabbicara na makkeda iyo, langsung ditegur. Eh, jangan ki bilang iya, nak. Bilang ki iya. Kan begitu. Ketellu battang parang makkeda jangan bilang iyo, bilang ki iya, insya Allah anak itu akan berubah. Tapi engka metto tau palettu je maloppo. Mo idi ni wada. Sas, keko pole. Lepak belaku. Mite fotomu, oh, mama. Itu pernah saya alami, maksudnya. Kenapa bisa terjadi seperti ini? Ternyata dia nama beda itu, indokna makkuatu. Kenapa saya langsung tabe bilang indokna begitu? Nasaba guru yang pertama sebenarnya di muka bumi ini adalah ibu. Kenapa anak itu kadang ada yang pintar bicara bilang mama? Engka tena dari itu tuh mama. Ini boleh manre. Ini Pak Guru makkeda mama, emakna. Ennung, ini boleh minum. Kan begitu maksudnya. Jadi berangkat dari sini bilang lagi, tapi saya lanjut lagi kembali. Jadi ini tuh hikmah sini teman-teman bikin. Jadi magi ero nanae sebelum lahir sudah mampu mendengar bunyi di luar daripada perut ibunya, diberikan kesempatan ibu itu betul-betul mendidik anaknya. Ini addibu auladakum qabla wiladah. Walaupun sebenarnya ko mele palampiri cerita, Pak, baru kita mencari jodoh, itu sudah ada pendidikan anak. Makanya Sayyidina Ali mengatakan apa? Terlambatlah seorang ibu mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. Ternyata apa maksudnya? Nappaki sappa jodoh, di situ sudah ada pendidikan. Iya ti ampeng itu matoi riolo, Pak. Iya ko mellettu, de napada makkukue. Iya makkukue mellettu tau tappa pura memeng ni sakadang anak, nappa napoda tomatoanna. Iya ko tomatoa itu de natalusuri jolo niga anak ero. Tidak langsung situ. Dia tanya dulu keliling, niga pangero nak. Kan begitu. Oh, anakna yanu magaga, ambo'na ero, naseng, "Eh, pammasigi, amma'na nak, kena, weh, harus mutar maju masih pamanya, pammasigi tu, ai, makanya guru tak patterru ni tu, insya Allah, dena mabela anakna tu pole ko tu." Itu orang tua dulu, Pak. Tapi iya makkukue, samanna jaji memang nyoro, kenapa pada tu matoai? Keloni kerui, ulani. Dan begitu. Nah, kembali kepada persoalan lagi. Iya tona tu saba'na Bapak Ibu yang hadir, ako engka anak-anak jaji langsung diazani. Magi langsung dibangi, nasaba ini sudah berfungsi. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Oh, pancaji ko naseng Puang Allah Ta'ala maringkalinga jolo. Jadi yang pertama berfungsi telinga. Bahkan sebelum lahir itu sudah mampu mendengar bunyi di luar perut daripada ibu. Nah, seterusnya sininna tomatoa malebbi ki hadiri. Jadi, tabe, salah satu cara mendidik anak itu mestinya perintah Allah menyusui anak selama 2 tahun. Semakin marepa anak digendong sama ibunya, semakin dekat dengan ibunya, maka akan semakin memuliakan ibunya. Nah, di Amerika itu, itu nomor tiga tuh bicara Amerika, Pak. Itu apa ya boleh? Iyaro ko Amerika, Bu, ada penitipan bayi. Gitu. Ya, kongka seddi ibu-ibu pura mimmana, di sana kan waktu adalah uang. Jadi depa na siaga essona purana timi mana loni sappa dui. Jadi ero anakna natitipi, ada penitipan bayi itu di Amerika. Setiap ibu yang mau titip bayinya, itu direkam dulu denyut jantung ibunya, Pak. Begitu hebatnya orang di Amerika. Narekangngi jolo ero denyut jantunna emma'na, nappa noki asenna, noki toni asenna anakna, nappa jokkani emma'na lo makkalawang. Yako terri anakna, itu tidak langsung yang pejaganya ini, dia langsung panik, "Wih, terri anakna magani." Langsung saja nasappami bawang rekaman denyut jantung ibunya, nappa napaddekke ko doccilinna ero ana'e, anak itu langsung tenang. Kenapa? Mendengarkan denyut jantung sang ibu. Ini luar biasa. Nah, seterusnya mau bilang hadis ini tuh, bikin kayak. Seterusnya anak kita ini, saya ingin sampaikan, Bu, terkait apa yang disampaikan tadi oleh Bapak Ibu Kepala Sekolah. Makkeda termasuk pendidikan itu, narekko yala mettoi sara anakta, yako melo matinro, aja tasuroi matinro ko de tapajjenne jolo. Silakan coba. Keungkana anak marepe majjenne, insya Allah itu cerdas, Pak. Pengaruhna tu jenne. Bahkan de namarommo natamai anak e lasa kalellai. Iya ko isuroi majjenne nappa matinro. Itu kalau sudah terbiasa siminggu bawang tala sara, insya Allah alena naparingerangki. Iya. Nah, saya sudah buktikan anak kita di, alhamdulillah di rumah, Bapak sekalian. Alena berapa ringerang? Belum pi berwudu, abi. Berwudu. Jadi padahal awalnya siminggu yala sara ero. Ipajjenne'i, nappa matinro. Makanya ternyata anak ini dia juga sudah rasakan, makanya makanja ko tu majjenne, nappa matinro. Nah, itu. Seterusnya, bangunkan anak di subuh hari. Gitu. Tapi upada memang ni maka turun jimat dua anak iko subuh. Tapi apalagi ko terlambat tu ni, macam tu ni waktu. Kan begitu. Tapi insya Allah kalau sudah terbiasa, kapan lain kita ke masjid, insya Allah. Nah, seterusnya tidak hanya sampai di sini, Bapak yang hadir. Iyaro anak-anak e yala metto pasara, ko weddingngi asera jurusu ipake mulai nak mangkui, Pak. Iya ko siddi mi jurusu tapake napanrasaiki. Kegerang eseng ero makkeda asera jurusu, bettuanna megega pa cara ipake. Termasuk na tamakukewe aja lalo tapalaba inonno jokka ko wenni ko diga urusan. Inde na manessa tapalaba inno. Iya nengka anak-anak pappura mangaribi nasalai bola tangnga benni, nabbi bola tabe ammula solang itu. Mupula memang. Namo tapappesantreng anakta, ku makkoro carata. Ai labai, mali. Ini. Karena kenapa? Pengaruh ini luar biasa. Sekarang ini, Pak. Dena pada riolo maro. Maka dia digaya sengapa? Iya makuke mana anak e. Na taniana battolo, makkatenni HP. Baka wedding ka makkeda, taniana bang anak-anak nasolangi HP makuke, lettu to loppo. Lettu to matoa. Itu bisa dibuktikan, Pak. Di Wajo itu, saya minta maaf ini, Gurunda. Di Wajo itu, Bapak Ibu, tabe, hampir 2000 berkas antri mau cerai di Kabupaten Wajo. Di Sidrap saya cek, tasisebbu tau massara sitau. Sidrap, Pinrang sama, Soppeng sama. Tapi Wajo, melo 2000 berkas antri mau cerai, Pak. Termasuk penyebabnya apa? Banyaknya terjadi perselingkuhan. Iya, seng selingkuh tau engka benena. Dia na selingkuh dia ko diga benena. Tau kan begitu? Tau engka itu selingkuh, na bettuanna engka silengnge. Kena je benemu. Ayo dia selingkuh. Iko makkedaki anak-anak nasolangi, tomatoae lagi nasolangi, tapi apalagi ko anak-anak. Na iya na mau ke, Pak, la ilaha illallah. Samanna mi majjuru mata. Ko ile, iya no to HP mi najjuru mata di. Jadi di sini siapa lagi yang harus berperan? Tabe. Ini sangat diharapkan perannya orang tua. Iya wita mau ke, iya pa namega masa sekali ko masolangi matana anakna. Yang nampak, tapi mereka tidak berpikir bahwa ternyata yang lebih rusak ketika anak itu selalu pegang HP adalah otaknya. Otaknya anak kita. Ya, itu masalah. Ya. Nah, itu. Seterusnya, hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to nengka osiruntu siddi tomatoa okko Sengkang. Selesai saya hikmah maulid, Tappa makkeda tomatoae, "Iya'na ulolongengngi barakka'na salawa'e." Makkeda, "Kaga tagorangngi?" Makkeda, "Iya ana', enneng anakku semuanya sukses dan patuh pada agama Allah." Aga tagorangngi ana'ta? Makkeda, "Iya, wala sara iyaro tuli timpu anakku. Iya metto timpu." Ini bukan ibunya, bapaknya. Makkeda, "Iya naseng Ustaz, iya metto kasi timpu anakku, mulai anak pertama, iya timpui, tapi pattimpuku upattungkeki salawat." Jadi setiap utimpu anakku, ubacangi salawat jolo. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Iloki monco-monco, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Baik, karena saya lihat hasilnya di anak pertama, saya lanjutkan pada anak kedua. Lanjut anak ketiga sampai anak keenam. Jadi jarang palaba ya emakna timpui anak, masang iya uwita di wassele'na, jadi iya malai sara. Dan alhamdulillah, Ustaz, dena makkeda sukses saja, sukses dan patuh pada agama. Itu barakka'na salawat. Jadi, iya lami topa sara, Pak, jurus kedua ni, ya, ro? Jurus kedua, ya. Jadi, itu barakka'na salawat luar biasa. Jadi, itu lo makkeda. Jadi, itu salawat apa sekalian, mega barakka'na papole selama yulle male sara. Bahkan engka tau siruntu ko Mekah, umurnya sudah kepala delapan. Tapi degaga to dampingi. Degaga to dampingi. Alena mattawaf sendiri, alena massa'i sendiri, dan orangnya selalu segar. Karena saya penasaran, utanaiwi. Makkedaka, "Iyaro idi, Pung Haji, siagani umurta?" Naseng, "Kepala dua ni." "Kenapa masih bisa segar-segar?" Apa jawabannya bapak ini? Ternyata punya amalan. Iya nasenna, "De wemma iwaiye, iya ko de upura bacangi salawat." De nemma iwaiye, ko de napura baca salawat. Ya apa di mandari bismillah, kapa de naji baca. Ko to mappuasa tona. Padahal memang itu kalau sudah terbiasa ke hidayah, ini salawat, apalagi ko yulle male sara, tabe. Saya mengikuti pelatihan air di Cipondoh selama 2 hari sampai 3 hari. Pelatihan air. Iyaro pesanna Ustaz Yusuf Mansur, makkeda air itu mendengar. Merengkalinga tu we. Makanya kalau mau airnya berkah, alai sara, ko puraki massempajang, talai iyaro we, bukkai pattutu'na, baru dibacakan Fatihah 41 kali, baru kasih minum anakta. Apa niatta di situ? Nah, itu sih ko kampungnge, di kampung itu, Bu, di pondok pesantren kami yang kami bina itu, setiap malam Jumat orang yasinan. Seperti napakkeda gurutta ro makkeda koe mayasina to. Ah, ko kanja'na ko loki mayasing, bawaki wae. Iya ko meni mappayasing te bacani yasingnge, tukka pattutu'na. Buka pattutu'nya, Pak. Nanti setelah sampai bacaan Yasin, baru diminum, niatkan. Insya Allah, itu akan menjadi obat dari segala macam penyakit. Kenapa? Air itu mendengar. Itulah sebabnya kenapa air Zam-Zam itu berkahnya luar biasa, Pak. Sebab ternyata wae Zam-Zam, yase'na itu yonroi mattawafa. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Dena kenapa tutu? Iya meni tu nappa tu te mattawafa, engka meni la corona. Itu. Wettunna degaga la corona, ya nappa tu tau, Pak. Saya teringat itu, biasa melo wakkate maka wedding kami makura-kura tau, tollo sebelum subuh. Wih, makkeda maneng tero tau makura-kura to ko melo subuh, engka maneng siki siruntu koro. Ini itu paling sibula-sibula mati ka tau. Bayangkan itu banyaknya orang, siapa di itu? Semua bertasbih, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ini yang membuat berkah. Ya, di samping memang air berberkah, ditambah ini. Makanya engka gurutta, makkeda ko meloki mita wae mabbarakka, iya tu bujung engkae ri lalenna pakaranganna ri masigi. Ah, iyanatu sebabna nalote mala wae okko Belawa. Jadi wingerrangi ro, Pak, SD mopa. Makkon maccarter oto tekko massepe melo, makkiji melo, tawura satu melo mattarawe di. Ka magi bener ka makkatani maneng carageng. Mattani maneng carageng. Ki Inru mattarang sokko bela, mangka ceregi nasa. To mala wengka mi mabbarakka koro. Nah, ternyata air itu kan berada di lokasi masjid. Nah, saya kasih tahu, sekarang kan sudah tahu. Tania bawang itu, asal engka wae berada di lokasi masjid, karena selalu mendengarkan bacaan Quran, maka pasti berkah. Kato memang barakka pakoi semua. Nalaui tau ero. Nala waena. Tapi pura natutu, ino mulai. Natutupi. Saya sempat tanya itu, kenapa air ini berberkah bukan di lokasi masjid? Ternyata ero wae pura nalucci gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Jadi wettunna nasa ada saksinya, masih ada saksi situ sempat saya tanya. Iya nasa pura ko pae bujungnge, mapejje mana waena, Pak, macai kasi. Mapejje mana waena. Jadi ero gurutta Ambo Dalle wettunna kokkoro, kebetulan bolana appona. Ipodangngi okko te makkeda mapejje mana waena gurutta akko nasa kampung. Tappa nita ero bujungnge, namicci gurutta. Pura namo namicci paja mapejje. Lettu makkuke pa. Pada ini nasa pakkampung ko mana lo dio biasa. Lama kemudian karena cucu selanjutnya ini de napahangi, natutu iyaro, Pak, bujung. Ada orang sudah banyak datang di situ, terutama orang-orang yang tahu sejarahnya sumur ini, dia minta supaya dibuka kembali. Supaya nalai waena tu barak mega mabbarakka. Nah, itu. Jadi mega tu rupana sebar barakka, termasuk yakko engka wae selalu dibacakan dengan bacaan Quran. Bahkan wettunna ko Cipondo, pelatihan air, Pak, engka lalo pong makkeda, "Kapan air itu kita pegang?" Takkatenni wae. Tappa macaiki. Macaiki tu. Ada air kita pegang, tapi macaiki. Makkeda lalo ro biasa, "Jangan minum air ini yang sudah dipegang sementara Anda marah-marah." Kenapa? Reaksi air itu tidak baik. Itu luar biasa, Pak. Jadi air ini bisa berkah karena seringnya dibacakan Quran, kasih minum anakta. Jadi makko metto poro, de na cocok ipake ibu itu makkeda, "Ai, puangngi mani je missengngi." Ai, de na cocok. Engka metu naseng anakna yani, betta biasa, terui, madecengngi. Cocok ni ko apa ni napada bettana. Iyero betta anakna tapi tu rimoto mattahajju emma'na. Iko tu rimakkandang mopi ku carana. Tabe sih kamapi. Nah, jadi ini termasuk hikmah. Jadi tabe, melo kapulaki makkue. Iya tu Puang Allah Ta'ala, nappitammu akuasanna Puang itu, tapi harus melibatkan usaha manusia. Contoh, Nabitta. Denre to? Iyaro Nabitta wettunna yalekko nenena. Kan tadi itu sampai terakhir itu, Pak, ya. Terakhir nangi yalekko nenena yaseng Abdul Muttalib. Iyaro Abdul Muttalib nenena Nabitta, ambo'na, ambo'na ke Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Manaf, seterusnya. Nah, iyanaro Abdul Muttalib nalai appona nappa nagorangngi, makkeda, "Niga melo pasusi appongku?" Menre mana limanna ro makkunrai, Pak? Mega makkunrai missengngi makkeda, engka anana jaji ko Mekka, yaseng Muhammad, sappai pappasusu. Jadi makkeda-keda tau engka pole. Tapi makkeda nenena Nabitta, "Upodang memenni, de tu gaga siddina, apa tau digambo nena nae." Makkeda ri ibu-ibu, "Lebbi madde na dia tu gadina." Tu melo mi pagaji koe, madde maneng ibu-ibu e. Niga mani bertahan wettero, Pak? Halimatus Sa'diyah. Nah, sekarang jadi pertanyaan. Iyaro Halimatus Sa'diyah, Pak, de na mungkin najallo Puangnge male Nabitta ko degaga kelebihanna. Tidak mungkin. De na mungkin to sembarangan wedding male Nabitta iya. Ternyata dibuka, dibuka, dibuka sejarah, engka metto kelebihanna Halimatus Sa'diyah. Aga kelebihanna Halimatus Sa'diyah? De napaja nabaca alhamdulillah. Masessai alhamdulillah to. Manyamengngi aja memenna. Yapo tu idi, yako megega si napole alakkai, alhamdulillah, pakkoi rambo'na. Yako cedde mi nasai de toga bubua mancaji ambo. Sikoko anak belum bisa masapa di. Yapo Halimatus Sa'diyah de gaga. Tergetta iro, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, iya to baca alhamdulillah termasuk tau syukur kan begitu. Nasaba asukkurukenna Halimatus Sa'diyah, tau matanre sukkuru, melo Puang Allah Taala majai. Pekko carana Puang Allah Taala majai? Napannippi Halimatus Sa'diyah. Pannippi. Aga nippinna? Engka tau marengi wae. Makkeda Halimatus Sa'diyah, "Man anta?" Niga tu idi? Makkeda, "Ana Alhamdulillah." Iya'na yaseng Alhamdulillah. Iya tu turi tabacae naseng esso wenni. Nah, makkeda Halimatus Sa'diyah, "Aga pale kareba tu?" Makkeda, "Iya makkukkue meka podakki." Makkeda, "Engka anana jaji matu okko Mekka, yaseng Muhammad, ala lalo idi pasusu." Jadi iyaro nangnge Halimatus Sa'diyah purana mannippi, Pak, kan tadi awalnya air to. Nah, meka podakki pokoknya. Wettukku magguru ko pesantrengnge, makkeda gurutta Ki Haji Abdurrahman Ahmad, nigi-nigi tau mannippinni tauwae, dalle tu melo polaiki. Kata kuncinya begini. Nigi-nigi mannippi terus engka nita, iyaro nitae napammulaiwi urupu alipu yaregga ba dalam makna bahasa Bugis. Taulangi pemeng, de to kita cakkaruddu, Bu. Opa, ya, Pak, dega mennu-mennu sedding. Jadi, makkeda gurutta, nigi-nigi tau mannippi, iyaro lilaleng nippinna engka nita, iyaro nitae napammulai alipu, yareggi ba, dua huruf, iya. Alipu ga yareg ba. Maka dimaknakan dalam bahasa Bugis, maka insya Allah rezekimu datang. Contoh, mitaki wae, pada nangnge Halimatus Sa'diyah. Nah, iya tu wae, bicara ogina uwae. Berarti diawali oleh alif. Nah, toh? Jadi nigi-nigi tau mannippi mita uwae, insya Allah engka tu dalle tamelo takkappo. Iya tosi yakko mitaki umpamanya api, itu kan dimulai dengan alif. Insya Allah, makanre apie. Insya Allah. Nah, saya sudah buktikan bahwa bilang hadir. Engka nengka ko iya mannippi karo. Makanre api masepe, hampir masepe itu habis. Tapi settuku talinga. Tapoingerangi bacana gurutta tukang pesantren kan, insya Allah ke dalle ku melo pole. Apa yang terjadi pada waktu itu? Ada orang dipanggil saya untuk mendampingi jamaah umrah dan gratis. Dalle ro. Seterusnya, B, ba. Iya ko engka tita napammulai ba, contoh bulu. Yareggi bale. Saya mimpi tadi, mannippi ka, menre ka lao yase bulue. Tapi magi nengka depo lettu coppo'na talinga ka. Wah, iyaro wettukku talinga, Pak, tappuingerra bacana gurutta kada, wai, tennapodo ko sibuk bersambung matu iye. Nasaba wita jangnge nappa tette dua. Ai, Puang, tennapodo kasi tapalanjutkan, ai, patteruseng nippiku, iya matinro ka pe mapasi minta maaf, saya tidak tambah-tambah. Alhamdulillah. Magi nengka bersambung nippikku, lari ka pe mamenre lettu ka coppona makkatenni bendera. Begitu pagi, ningerangi bicaranna Nabi, gurutta, sikennai okko naseng majalah Hidayatullah, makkeda iyako to mannippi makanja curitangngi tauwe. Iyako to mannippi makanja curitangngi tauwe supaya makkamingngi tauwe natarimai Puangnge. Nah, apa yang terjadi? Elei kucuritangngi saudara saya, ada kakak saya perempuan. Namanya Ibu Hasnani. Ya, sekarang kepala sekolah. Ucuritangngi mele, makkeda ka, ko namasei Puang Allah Taala, de engka dallekku maloppo me pole. Makkeda, magi memang, maka, magi mannippi ka adakku menre ka cuppu'na bulue, nappa ukibarkan bendera. Cerita na pura tu, mudah-mudahan naseng di, berapa hari kemudian, saya ditelepon sama Pak Kandang. Ustaz, engkai SK ta pole, diangkatki jadi pegawai negeri tidak melalui ujian. Alhamdulillah. Itu tahun 2007. Iya, wettu, Pak, jadi sisile itu tanengka wettu ro, saya 42 orang diangkat langsung. Dan itu waktu Belkabes. Makanya tanya siaga tau aja Ustaz, tappa terakabangi, kak, jadi waja. Kali mana kakak? Kak, dia tu ujian. Iya, itu biasa menteri makkamaja, tau ujian, melo lulus, jadi makkamaja. Iya, pekko carana tulusu memang aja. Inaro hikmahna nippi, Pak. Cuma kami melo polaki, iya tosi ko mannippi majaki, aja talele curitai. Terutama jadi makkunrai, de' ji namanyameng nyawana ko diapodang te. Lolli mana bali bola ni pantating pasian, oh, mi jolo sapo, we, mani na katutulu ku mangku. Kene maga nasenna kai katutulu katallo mana isikku. Makkeda bali bolana biasa ko makkeda engka tau mate ko bolata, maselanni. Jadi selanna 60 si. Nah, makkeda Nabitta, kalau Anda bermimpi buruk, begitu bangun langsung ke pintu. Buka pintunya, baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim tiga kali, meludah ke kiri tiga kali, baru berdoa, "Ya Allah, mudah-mudahan mimpiku tidak akan terjadi." Insya Allah napabirasi Puang Allah Ta'ala. Nah, itu aturannya. Nah, iko majai, iya mua ko makanja nippita sebaiknya uceritangi tau, tapi engka sijolo merita. Wettutta mannippi tasengngi makanja, soro-soroki jolo gari maringerra wettutta mi matinro. Makanja moga bateta matinro. Majjenne moki ga jolo. Maddoa-doa moki ga nappa matinro. Itu sunnah. Makanya imo mattapoleangnge, tapagguru anatta matu. Ko meloki matinro aja tatinro ko de tajjenne. Kalau perlu, Bu, sampai ki di rumah ta tulis ki di kamar tadi. Sudahkah Anda berwudu? Oke, memang niro. Iya, saya alhamdulillah, alhamdulillah, pamesena Puang Allah Ta'ala. Sejak saya pelajari sampai hari ini, bahkan biasa ka majjenne tak bekkedua, tak bekketellu nappa matinro. Iya. Kata biasa ibu-ibu makan, "Pekko ni sasko pura ka majjenne, ini ka mettu." Ada ko jenne ki memang. Makkeda pekko ni kubur si ka majjenne mettu si ka, ada ki pa mettu reng asenna itu, Pak. Silolong mau mettu, ni suka mettu. Biasa juga pengaruh syaitan. Apalagi tubuh ko pertama ini tapagau, tantangannya itu luar biasa. Pura majjenne mesi tebe, pura majjenne. Itu biasa pengaruh setan, Pak. Menghalangi untuk berbuat baik. Tapi kalau seandainya pura ki majjenne, mettuki. Kalau masih bisa, ajjenneki. Beda berkahnya. Engka gare pura pawi. Makkeda ko pura ki majjenne, mettu de namarigaga ka. Ah, ya, sekali marigaga, marigaga itu, Pak, batal. Itu. Anak-anak juga insya Allah suruh berwudu, Pak, baru tidur. Ini sunnahnya Nabi. Nah, bahkan insya Allah, dena marejji talinga subuki, iya ko majjenneki nappa matinro. Magai, nigi-nigi tau majjenne natinro, matinro bettuanna idampingi tinro lekko malaikae. Makanya engka gurukku yaseng Doktor Andes Arifin Ali almarhum, wettukku mappesantreng, makkeda ko tolliwuna aja taliwu ko de mupura mappasawa okko Puangnge. Makkeda gurutta tiro, iyana to melo liwu na pasawa ni Puangnge, makkeda, "Eh, Puang, passalama'ka ri tinroku lettu motokku, meloka moto mattahajju." Seumpamanya kan? Aga melo tapagau, migi mattahajju, migi moto ulama berjamaah ku masigi e. Eh, Puang, tapassalama tinroku lettu talingaku, meka moto mattahajju. Makkeda gurutta wettuero, iya ko naseng makkeda Puang iye to liwuna. Wah, pusa siki wettuero. Makkeda gurutta, makkeda pi Puang naseng iye, nappaki matinro. Jadi, iya, kere kenangnge lo podassi gurutta maka, yang kelinga ga Puangnge makkeda iye. Eh? Yang kelinga ga Puangnge gurutta makkeda iye nasa. Dede yang kelinga, Mbok. Depe ko pole ro maksudna gurutta kede, makkeda pi Puangnge iye. Makkeda bettuanna gurutta, iya ko muyakini ni makkeda insya Allah tedduki Puangnge, nappa tolliwu. Insya Allah pasti natedduki Puang Allah Ta'ala. Saya pammasena Puang Allah Ta'ala, Bu, selalu saya pakai itu nasaba tuli tengnga benni pi to lettu bola. Na masaraki sedding sempajang subuh ba yella maladdaki masara. Tahajud ba yella maladdaki masara. Apalagi kalau sempajang subuh ta. Jadi mega rupanna ipake. Upake te HP ku, ka HP ku kutu, HP sempo, tapi wae. Matteddu. Iyana setengah nappa baconcani ro. Muni setengah nappa. Muni to matu teppa, muni si. Setengahna lima muni to, ketellu muni. Di samping itu saya berdoa. Ini semua membantu. Iya, ko melo mettoki mannia, melo moto. Iya, ni ko deganya ta melo moto, tabe, mo yang putus, serta itu kali. Ko itu kan ya. Nah, dan ini salah satu cara untuk mereka bertahan hidup, sering bangun sholat subuh di masjid berjamaah. Nah, bahkan sebagai tambahan, kalau ada yang sampai bangun setengah 4, mau coba tahajud, tidak usah jam 1. Apa mega tau marejjing moto tette 1, talinga tette 6. Ko meloki, jangan mi jam 1, setengah 4. Iya ko sitengana 4 toto, Bu, matterruki jolo cemme. Ternyata mandi sebelum subuh, oh, luar biasa nilainya itu, Pak, dari segi kesehatan. Ada pakar kesehatan saya sempat lihat, makkeda ro pakar kesehatan ini, nigi-nigi tau nakenna gula. Umurta berapa? Ko makkeda 50 taung umurta. Usahakan mandi subuh, sebelum subuh sebanyak 50 kali subuh. 50 taung umurta. Cemmeki bekka 50 sebelum subuh. Ya, ko 60 taung umurta, usahakan mandi 60 kali subuh berturut-turut sebelum subuh. Ternyata tania bawang gula nanormalkan, termasuk kolesterol, asam urat, dan masih banyak lain. Ya, apalagi kalau mandinya ditambah dengan doa. Engka tu paddoa napagguru gurutta to. Ketemu lo dio. Tapala memmo. Waja'alna minal ma'i kulla syai' hayyin afala yu'minun. Nah, kami menciptakan, waja'alna minal ma'i, kami menciptakan dari kulla syai' dengan segala sesuatu yang bisa menghidupkan. Nah, maka di penjelasan gurutta, iya ko engka tau tuli baca iye, nappa cemme, terutama ko cemme sebelum subuh, insya Allah itu akan membuat sehat. Bahkan selalu kelihatan katanya auranya selalu muda dan sebagainya. Nah, engka mungkin Quran ini bisa dicaca Al-Quran itu. Itu ayat, Pak. "Waja'alna minal ma'i kulla syai' hayyin afala yu'minun." Cuma tedde tambahan. Iya ko to cemme, Bu, aja tapammulai ulutta. Di, mandilah mulai dari kaki. Sisero ajeta, sisero bitita, sisero poppatta, sisero tujunna wettangnge, sisero tujunna arota, pura iyaro tenangkan sebentar. Kasih jeda. Berapa? 5 detik. 5 mo detik tapattenna cinampe nappa tabolo ulutta. Kenapa katanya banyak orang pingsan di WC, padahal kena stroke? Karena mandinya selalu mulai dari kepala. Nah, iya tu anu, Pak, kegi-kegi mapella lari tokko tu darae. Itu? Nah, jadi ya ko mapella ulutta ko subuh itu lari menre darae. Sementara panasnya lari ke bawah. Akhirnya betul. Itu gue suruh apa aja. Oke, cinampe dulu, insya Allah. Jadi sini tu mato malebbi ke hadirin. Jadi ko cemme ki mabilang hadir dengan cara seperti, dan itu sunnah, insya Allah. Itu sunnah. Ya. Yang terakhir saya sampaikan begini. Kenapa pada akhirnya Halimatus Sa'diyah alena nammale Nabitta? Nappa nabawa lo bolana. Itu aga tujuanna ero makkeda magi na Halimatus Sa'diyah yariang jello ko Puangnge, makkeda iyanaro tanranna dalle'na Puangnge, ko engka tau matanre sukkuru, de nawedding mate ko de napura waja ko Puang Allah Ta'ala. Jadi makkukkuewe, pamegai sukkurutta. Tapi ya sukkuru makkukkuewe tidak cocok kalau hanya alhamdulillah. Aga pale'na? Pamegaiwi sujudta. Semakin banyak sujud, semakin banyak bersyukur. Jadi apa intinya? Maka termasuk jangan hanya salat lima waktu, Bapak Ibu, tapi insya Allah duha mau tak donrekan nih, yang penting le panennungangi. Iya pale ko depa tulle moto mattahajud witri ena. Witri e siaga rakanna. Iya ko matakko-takko kina to cakkareddung sirakanna tala. To? Itu itu nomor rejing, aga nomor rejing tasebu. Niatna, lo magampala dan niatna sempajangi, Pak. Sininna sempajangi magampala dan niatna. Umpamanya witri sirakang, usalli sunnatal witri raka'atan lillahi ta'ala. De tapa lai. Akkeda mani, witri, Allahu Akbar. Makkuamiro. Aku de tapa lai to. Makkeda bang, witri lillahi ta'ala. Pamettu ni lala sianrakang, Allahu Akbar. Purani pajokkani, iya ko de tapa lai. Tapi saya secara pribadi, upoji pake lafaz niat. Nasaba magai, yalai pabbaja laleng, nasaba irissa bettuangenna. Yasengnge pabbaja laleng pacci-paccingi, nappa kita kabbere supaya mattuju paringerrangnge ri Puang Allah Ta'ala. Makkotoro ko miki massempajang duha, de tapalai niana, makkeda bawang, duha dua rakangnge, Allahu Akbar. Ya, aga pi? Kato biasa to makkutana botting paru. Keda aga ibaca di ujunnu, Ustaz, ko botting paru je. De ulle mapalai ro. Nawaitu, nawaitu, nawaitu. Akkadakang mai gampang ladde makka bawang. Di ujunnu, yolo. Aka jamu ladde, Pak, nangkalinga masi tau. Kede pura si. Itu aga pi? Kalau saya tadi sempajang. Dan saya ingatkan Ibu, terutama di tomatoa keke hadere, kenapa orang tua itu sering bangun tengah malam? Sebenarnya Anda bersyukur kalau masih bisa ki bangun tengah malam. Makkeda Gurutta Sengkang, nigi-nigi tau narapini 60 taung umuru'na, na de nengka natalinga-talinga ko tengnga benniwi, wakkitaureng ko nallupaiki Puang Allah Ta'ala. Makanya kalau Anda terbangun, natedduni teme, natedduni ore, sebenarnya diberikan kesempatan untuk bertahajud. Nih, insya Allah. Jadi ko moto ni Bu pura cemme, malani wae jenne, massempajang sunna ni dua rakaat, sunna wudu, pura matu ero sempajang sunna toba dua rakaat, baru tahajud, pura tahajud matu dua rakaat, empat rakaat, enam rakaat atau delapan rakaat, baru masih ada kesempatan, silakan sholat sunat hajat dua rakaat. Pau manenni hajatta, insya Allah. Terakhir sekali, minta maaf dengan sangat. Kalau Anda ingin dapatkan berkah luar biasa, datanglah ke masjid. Laki-laki, perempuan, insya Allah, loki masigi, Pak. Loki masigi, Ibu, mabbere jama. Berkah itu di masjid luar biasa. Engka masalata, anganrong-anrong ko masigi, insya Allah. Kalau ada yang bilang lebih afdal perempuan di rumah, kasih tahu, bilang itu dulu. Memang perempuan afdal di rumah, ri sesena makkunrai de metto nengka nasalai bolae. Tapi ko rajin lo bottingnge, macenne ko pasae. Aga pi? Lo rekreasi, murusi diasenna. Inra topa dui. De na cocok afdal di rumah to makkingi. Apa tu masui? Coba ke masjid, insya Allah. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini terkait dengan anak-anak kita dalam hal pendidikan anak kita ini, oleh orang tua kita, insya Allah, talai sara anakta, ya ko meloki mita yasengnge madeceng, nappa itu nappita kuasanna Puangnge, kalau memang manusia itu selalu berusaha dan melibatkan dirinya untuk mengusahakan anaknya menjadi orang yang terbaik. Demikian, saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.